El a kuminsá komo un proyekto 12 aña pasá i poko poko anto un proyekto nos a kuminsá eksitoso. Anto awor aki nos no ta yam'é un proyekto mas, ta un instituto ku ta inkulká un kuido na Aruba. Awe nos tin eigenlijk ja, e parti ofisial, unda ku 4 kursistanan tambe firma dokumento, dat is un arbeidsovereenkomst, huntu ku Wit Gele Kruis, pa asina duna inisio na e opleiding nobo, dus e opleiding ku tambe estudio nobo ku tambe start di POH Somatiek. Eigenlijk e estudio aki tambe ta e biaha aki un tiki diferente na e otronan ku nos a yega di hasi den pasado. Esaki ta e di kuater grupo di POH ku lo hasi opleiding. E úniko verschil ta ku e biaha aki lo hasi e opleiding kompleto. Es desir, lo hasi tur e sinku modulenan den un solo biaha i esaki lo bai tuma su tempu. Dus den pasado nos a haya parti di opleidingnan ku dura 6 luna, otro dura 8 luna, pero e biaha aki tambe hasi tur kos huntu, kual lo bai tuma un durashon di 18 luna mas o ménos, pa 20 luna. Anto ora e POH ta wòrdu sertifiká di biaha ku e opleiding kompleto. E sinku modulenan, e promé module ta diabetes, dus esun ku ya normalmente nos ta konosí kuné kaba, e parti di CVRM, ku ta e malesanan kardiovaskular. Tambe nos tin asma, COPD, ku ta e malesanan di pulmon. Tambe nos tin ouderenzorg, ku ta trata e parti di adulto mayor, ku tin un di e tres malesa krónikonan aki. I nos tin gezondheidsbevorderaar, ku ta e parti ku bo ta duna, ja, e kalidat durante di bo konsulta na e pashènt. Eigenlijk e eis minimal ku nos tin ta doktersassistent niveau 4, dus niveau 4, ta esun ku por apliká i mas ku klaro kualke enfermera òf enfermera HBOV tambe por apliká pa esaki. I p'esei, mi ta kontentu di para akinan awe, ku a kuminsá ku 3, el a 6, awor nos a kuminsá konta 28 POH Somatiek. Esei ta algu ku mi tin ku bisa si ku den mi esfuerso komo koordinadora i tambe ku mi kolega teamleider Roald, nos ta semper make sure ku kiko ku ta bin nobo, semper nos ta up to date i nos ta bai pa aña sigur, mi ke bisa un 6 pa 7 kongreso. Dus òf symposium, òf bijscholing, whatever ku tin, pasobra nos sa ku den mundu di salubridat i den mundu di medisina, men ta bisa na hulandes, "Stilstaan is achteruitgang". Dus nos tin ku keda semper al tanto di ki remedinan tin riba merkado, kiko ta bijwerkingnan, ku tur eseinan, kiko ta nos por usa pa asina nos por yuda e pashèntnan mas mihó ku ta posibel. Ami ta un dòkter di kas ku lamentablemente mi tabatin un hopi bon POH. Pero awor mi ta sin POH. Dus mi sa kiko ta pa tin un POH, anto no tin un POH. I mester bisa ku no tin un POH, ta manera pèrdè bo man robes. Eigenlijk, lokual ku nos meta ta den esaki ta di kuminsamentu kaba, ta pa aloká un POH na kada kas di dòkter òf na kada praktijk. Dus kada dòkter ta e bedoeling pa tin un POH. Nos no ta asina leu ainda, ku e 14nan aki nos ta yegando un tiki mas serka di nos meta. Ainda nos lo falta algun dòkternan di kas mas ku lo keda falta un POH, pero hopi biaha tambe pa nos ta importante pa na e praktijk di un dòkter di kas, bo tin tambe un, kon ta bisa, un ofisina spesial ku unda nos por garantisá e privacy di e pashènt. So hopi biaha ya ta konan ku bo ta papia ku, ya, ku bo POH, anto bo mester por garantisá ku tin un privacy. Anto si e dòkter di kas su praktijk no tin un ofisina asina einan, e ora e por bira hopi fastioso, anto tin e punto ku nos por aloká un POH einan. Anto esei ta un challenge nan ku nos ta mak mee. Kuantu dòkter di kas tin na Aruba mas o ménos? Si mi no ta hera awoki, pasobra tin hopi kon mi ta bisa, movementu den e parti einan. Nan tabata na 52, 53. Mi no sa si el a keda mesun kos òf e por a baha den e último lunanan. Nos tin hopi aña kaba ku nos a kuminsá ku nos ta yuda ku e parti finansiero. Nos tambe ta wak e importansia di e trabou ku tur e praktijkondersteunersnan ta hasi. E ta yuda nos tambe pa yega na nos meta di percura pa tin cuido accesibel y eficiente pa tur nos aseguradonan y aki un parti un cos pashent. Bo tin AZV ku ta kere ègt den e trabou di e praktijkondersteunernan huntu ku e gobernantenan di ya di pais Aruba ku bo ta wak ku nan nos sa ku nos tin ku bai kuminsá invertí mas den prevenshon ku den e parti di kurashon pasobra nos sa ku in the long run ta einan ta unda ku bo ta bai bo ta bai como ta bisa ta mas financieramente responsabel ku e placa y tambe no ta esei so, so anos ta wak semper tambe e parti di di e pashent. Bo no kier pa un pashent sufri. Un pashent ku ta bira un dialyse pashent ta un sufrimento pa e y su famia. Un pashent ku ta perde un pia, ta perde un dede, Tur e kone einan pa nos esei ta importante. Nos kier yega na e prevencion di einanan y AZV y Land Aruba ta zorg pa e parti financiero. A warm welcome at Joya Aruba by Iberostar. We are very happy to host your lessons here with us. We want to thank you for the job you do for the community and your commitment every day. Nos kier gradeci, ya, mas cu claro Tur nos stakeholdersnan, dus automaticamente AZV cu ta un di nan, bo tin e dokternan di cas cu ta yuda nos, nos tin tur e docentenan cu tambe ta yudando nos y mas cu claro nos ta awe haci uso di e cooperacion cu nos a caba di inaugura awoki hunto cu Iberostar cu ta ofreciendo nos e bunita lugar aki na cu yama Aula di Lama unda cu nos por bay haci tur e lesnan. Tambe e graduation, dus tur meeting cu nos ta bay ta tini ta bay ta aki dennan. Anto esaki ta echt algo hopi bunito cu nos ta bisa ta un iniciativa di un hotel of di un lugar cu ta ya cu ta balora tambe e trabou cu ta wordo haci p'e comunidad di Aruba anto ta brinda nos e oportunidad akinan. Dus un danki masha grandi na na e gerencia di di Iberostar.